mas. Txom nyem tag mus no, yuav cas tos txog hnub koj yawg rov qab los. Tab sis ib yam maj pog ua neeg nyob ces tsis pom hmoov li os. Yawg nyob yawg hlub yus. Txhob quaj pog. Txom nyem mus li cas. Tab sis yus twb ntsuag niam ntsuag txiv los yus haj tseem ntsuag txij ntsuag nkawm thiab, txom nyem kawg nkaus li os. Yeej nyiaj los tsis muaj rau luag siv. Tsim neej no yuav ntshaw luag niam luag txiv, yuav ntshaw luag txij luag nkawm nyab. Tab sis mas txom nyem kawg, tus ntawm no yog kuv pog na. Txom nyem tag mus no, hnub twg yus thiaj li ntsib koj yawg lawm yus thiaj tsis txoj kev txom nyem. Muaj txiv ua tus mus nrhiav nyiaj, yus thiaj tsis txoj kev txom nyem, tsis muaj neeg hlub yus. Noj los ntshaw luag noj, hnav los ntshaw luag hnav. Yus twb txom nyem ua luaj li no los koj yawg lawv tseem muab yus pov tseg, yus txom nyem ib ntus no yus ceeb mas tos koj yawg los txog nyab. Tab sis mas kav liam txhob quaj pog. Tab sis txom txom nyem koj tsis pom kuv no tsab xeem lawv tuag tag kuv tab sis ua kab noog cawm ob niag me nyuam xwb kuv tab sis. Kuv pom koj kuv niam hlub koj tias koj niam coj tus me nyuam lawm, mus txog tom koj niam lawm, nco koj niam, nco koj thiab nco koj tus me nyuam luaj li no. Chaw koj coj mus rau qhov tsis txom nyem. Koj coj mus hlub kom thiaj tsis txom nyem os nyab. Nyob txom nyem, lawv tias lawv hlub los tsis yog lawv yuag, ntshe yog lawv tsis hlub li os koj yuag. Tab sis mas lub ntuj txom nyem tag mus no, muaj ib hnub twg koj tus me nyuam txawj loj mus ua lub neej kom txhob txom nyem. Tab sis mas pog xav tau los ua tsis tau xwb. Koj niam coj lawm tau ob peb hnub no, koj niam wb nco koj nco ob tug me nyuam niaj hnub quaj koj twb los. Koj coj mus, koj mus ua neeg zoo koj hlub koj tus me nyuam, kom tom ntej no nws muaj noj muaj haus, tsis muaj txiv los twb muaj koj, koj ib sab ua niam ib sab ua txiv, koj hlub nws ob tug, ob tug thiaj tsis txom nyem os nyab. Tab sis ua li ntawd mas pog kuv, sim neej no ces kuv tus txiv tuag tau rau lub xyoo yom pog yom? Rau xyoo muaj koj? Peb tseem kub kub xim koj ib sim neej, koj yog ib tug neeg siab loj siab dav siab zoo. Koj hlub peb cov pog, koj lawm twb tsis muaj ib tug nyab hlub peb li ntawd lawm. Tab sis mas pog kuv lam mus xwb los kuv yeej nco nej kawg nkaus thiab os. Noj ib pluag los peb tuaj txog koj hu peb luag ntxhi, ua ib qho tsi los koj niam tham luag ntxhi peb zoo siab lawm nim no peb tuaj los tsis muaj ib tug zoo ntawd ces peb tsis xav nyob thiab. Tab sis mas pog txhob quaj, txhob quaj txhob tu siab. Tus twg los khuv xim koj nyab, ho cov ib ntsais muag xwb koj ces mus nyob tshuav peb nyob peb txom txom nyem. Peb tseem nco txog koj ib sim neej, koj txoj kev zoo txoj kev hlub os. Tab sis mas koj mus koj ua mus ua neeg tsheej neeg zoo neeg tsheej chim, kom yav no tod no seb koj puas khwv tau nyiaj los pab rau koj lub neej os. Ua tsaug pog lo lus zoo na, pog foom lo lus zoo rau kuv, thov kom kuv tau zoo yam li pog hais na. Txom nyem koj mas khwv kom tau nyiaj tau txiaj koj lub neej muaj, seb koj puas tau kij puav nyiaj koj pub npam puav rau pog, ces pog twb zoo siab. Yav no tod tej zaum nyaj koj tsuas txom nyem tias koj tsis muaj txiv xwb, koj yuav mus khwv tau koj muaj nyiaj muaj txiaj koj no yuav mus ua tau vaj tau tsev no, txawm tsis muaj neeg yuav koj los koj yuav nyob ua neeg tsheej chim os nyab, ua ib tug neeg zoo. Yav no tod ces koj tsuas tias koj tsis muaj txiv xwb, koj yeej nrog siv nyiaj siv txiaj yeej tsis ntshaw luag li os. Koj khwv dab tsi los yeej yuav tau, koj ua dab tsi los yuav tau. No tsis muaj neeg yuav cem koj li, lawv tsuas neeg hais tias zoo siab lawm. No koj muaj maum khub, muaj tej phooj ywg lawv ho hlub ho raug koj ces lawv pab koj, koj yeej yuav muaj nyiaj mus, koj khwv dab tsi los tau, koj tsis ntshaw noj tsis ntshaw hnav os mog. Ua tsaug pog lo lus zoo na, tus ntawm no yog kuv pog yom, nws kuj hais lus txhawb kuv siab kawg nkaus yom. Kuv kuj los ua lawv ib tug nyab tab sis kuv tus txiv nws kuj tuag tau rau lub xyoo yom. Ces kuv txom nyem kawg nkaus na, kuv txom nyem kawg nkaus tab sis mas kuv kuj los coj tau kuv ob tug nyuam mus kawm ntawv ces hnub no yog hnub kuv los khiav los nyai niag cov ntaub ntawv na, ces tu tu siab kawg nkaus thiaj li coj pog tuaj kaw zog kwv txhiaj yom. Uas nej cov pom lub neej ntsuag, lub neej poj ntsuam, lub neej ntsuag no ces pab hlub thiab os. Txawm wb hais tau yuav kev los thov nej sawv daws zam txim pub rau wb thiab nawb.